Lotsatse lona wafika kumprofethi ihlule emadimoni opha kamatima ingubo nendvodza yakhe angasayati. Profeta uNkulunkulu nakafika wamthandazela waphila. Ubuyile watofakaza mprofethi bengopha sikhathi lesidze indvodza yami seyingasathi sikunene njani kepha wanela kungibeka sandla wangithandazela wangiprofetha sengiphilile. Asesilalele nabufakazi. Ngiya etibhedlela basesibhedlela babona ukuthi ngipreke but ngopha ngathi mangibuyela esiteke Good Shepherd because bese ngihambe tonke leti around Manzini ngaya ekhona nekwendani Lokugayeleni nifika la. Ngifike last of last week mfundisi. Awutshela libandla ukuthi ufike kunjani kwentekani kunjani nyalo. Ngafika ngiphatheke kakhulu bazalwane ngakhoni kwenta lutho ngiphelelwa amandla amandla fika kucansuka ku husband. Bese ngingasati nje ukuthi nginayo indvodza noma nginani empilweni yami. Hey no touch kapa kapa. Qhubeka makoti ukhulume. Hey. Kude bengikuva kuye. Bekathi noma ngawuthi ngive ngathi ngangiyambamba. Hey, ngencindi. Sure. Buthakathi bazana buriyeli into lekhona. Ah, wangiforwardela ilike yemfundisi ka Facebook. Ya. Wathi asa asambe ngathi uyahlanya ngikade kwasabazihlala labantu lapha. Abafundisi. Anyway, Ngathi kade kwasabazidlala abantu laba angiyi. Mina lesenginganicela nikwende ngicela ungicelele nje bhuti wami anginakele bantfu bami I have two kids. Cause ngiyabona ukuthi nalemtini la ngihlala khona kude lempilo. Isithathu engafika nayo la. Ngafika ngahlala lapha kukubi kakhulu weta asangidonsa. Sathi masifika lapha sahwilitisana ngamtshela ukuthi ngiyajika mina Nomzana. nyalo. Lobani? Loncane. Okay. Ngathi ngiyajika nyalo wathi kena hawu sungazudlale ngemali yakho eh Mathebula utofika la. Ngathi ke mina uhlushwe yini wena ngalokho. Sacabana but ngikhonile kude sathi masifika lapha sacabana. Wangidonsa angathula wasuke wangimuka ifoni ngase ngiyamlandzela. Wakulaya futhi. Makangibukele ifoni. Ngachubeka ngeda. Sathi masifika lana sahlala sahlala sahlala. Hey wathi makafika umprofeti. Kwanela nje kungena bhuti kwashayisana lamehlo ethu naye uyabisukile. Amgilisa tigana ngabona akakhulu akakhani ukulutho nje.